Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian dan sunat bagi yang mandi itu dengan kendi atau lainnya kendi. Nah, ini sunat mandi. Sunat ini artinya munya dikerja mendapat pahala, munya ditinggal kada berdosa. Nah, kita menghendaki di dalam adat itu mudahan jadi ibadat. Amin. Cinta. Ibadah wajib itu sedikit, ibadah sunat itu banyak, cuma sayangnya kulir. Ibadah adapun yang mubah, mubah itu jauh lebih banyak. Bahkan di mubah ini terkadang kita katuju menggawi makan minum macam-macam itu kan mubah. Nah, jadi mudah-mudahan mubah kita jadi ibadat. Kayak apa caranya? Mutabaah lawan Nabi kita Muhammad. Masuk WC insya Allah berpahala. Bukan masuk masjid aja berpahala, masuk WC pun berpahala asal kayak Nabi Muhammad. Nah, ini kita masalah mandi nih. Dan sunat bagi yang mandi itu dengan kendi atau lainnya aja. Ini orang bahari barangkali kendi itulah. Ulun kada tahu mulai tahun berapa ada biskom, ada gayung, ada cibuk nang dari plastik tuh nah. Gitu tak. Kalau ulun lagi kekanakan menemui sudah gayung biskom tak. Tahun pian nang Tuhan lah. Gitu tak. Orang bahari itu kendi itu kan dari tanah. Pinta. Cuma ulun bahari menemui tajau. Tahu juga kan di tajau. Tajau tuh menemui bahari. Jadi banyu tuh dingin di dalam tajau tuh. Munya bulan Ramadan tuh bulan puasa, tang hari itu tajau bang diragap. Hanyam, dingin. Nah, jadi tang hari itu tajau. Ini mana kata jauhnya sudah? Wah, ini kekanakan kada tajau lagi, kulkas dibukanya. Basi kalau tuh. Dingin, hanyam. Nah, diteta bahari tajau. Nah, jadi bahari itu barangkali kan kendi, barangkali cibuknya itu ya nang nyiur, anu kerongkong nyiur diulah cibuknya ditetelah orang bahari itulah. Nah, jadi kendi atau selain kendi termasuk kolam, termasuk gayung, termasuk biskum. Apa yuk pesannya di sini? Pesannya sama ini, nang langkar mandi jenabat itu nang langkar di rumah. Paham gantong lah? Di rumah. Nang langkar tuh mandinya di rumah. Bukan dilarang di batang sungai. Boleh hija di batang sungai itu boleh hija. Nah, dengan catatan di batang sungai itu jangan membuka aurat. Itu telah. Ulun ini bisa ceramah keluar pada Kalsel, keluar pada Kalimantan Selatan sampai ke rumah panitia sebelum maghrib. Acaranya habis isya nih. Lalu mandi jauh kalau perjalanannya tuh mandi. Jadi jarpan rumah panitia, ampun maaf Guru Anur, kami kadede bisi kamar mandi. Kami di sini Guru Anur seberetaan mandi ke batang sungai Ganal, Sungai Beritu, Sungai Ganal. Turun, tinggi ya. Turun ulun umai titiannya tuh jauh banget ke bawah. Iya, turun. Sekalinya pas di batang itu tepat imbai lawan kuitan panitia. Anu mamaknya panitia. Tuha sidin, nini tuha. Jadi mah iti sidin ada di batang sungai, ulun ampah ke ujung batang. Ketika di batang sungai ulun mandi agak membelakangi sidin nang tuha tuh berucap, guru je umpat betakon boleh lah. Jadi jer ulun sama itu cuma kada cangang nge kada kalau orang mandi bakar udong boleh lah mandi nang kaya ulun nih boleh lah kuitan panitia betakon
Itu tuh bulih lah kayak ulun nih mandi kayak ini bulih lah. Jadi ujar ulun sahuti karena sini batakon hukum ujar ulun kada bulih nih ay. Kada bulih pian mandi sama ita. Itu karena kelihatan rambut membuka aurat. Jadi ujar nini itu menyahuti pulang, aku nih berambut beuban, aku nih tuha. Siapa hendak lawan aku? Imbah mendengar kada boleh nih. Ujar ulun nang hendak lawan pian kai. Dinto kada ulun to. Kai dinto. Ampun maaf nilah saburuk-buruk langsat kada pang ulun memadakan pian buruk. Saburuk-buruk tiwadak, saburuk-buruk durian, ya kah? Ulun yakin ada nang manukare likulli sakitatin lakitatun. Setiap sesuatu nang gugur itu ada nang menjatuh. Saburuk-buruk tiwadak langsat ada nang manukare. Dinta ya kala. Ada nang manukare. Jadi ampun maaf nih pian biar Tuhan nang kayak apa juga tetap kada boleh. Dinta. Nah jadi kehendak ulun sama ini yang mana-mana yuk yang jadi pembakal atau jadi guru tinggal di pinggiran sungai. Ini ada pekat nih penyakit masyarakat. Jadi munyaki ada batang sungai, banyak bebinian orang-orang situ tuh mandi membuka aurat. Ayo pangrapat pembakal, ayo pangrapat guru, ayo pangrapat panitia masjid. Nah kayak apa jalannya rapat, rapat berunding. Ayo kita karena ngalih di rumah kita seberataan di batang sungai bata tapas mandi segala macam-macam batang sungainya tuh berenang kayak apa di rigol jar diseng paham juga di dindingi tukar seng berapa gabar diulah. Jadi seandainya bebinian mandi di situ orang nang bakal lutok kada melihat, orang lalu bakandaraan di pinggir sungai kada melihat. Ini acil-acil mandi di batang sungai bagusuk banget lawan di tangan itu nah jadi itu nah tawa acilnya sidin sako ay kada purun melihat orang di batang sungai itu dia mandi bakarudung ada nang apa tuh nang tapih di dada nih nah kenapa orang menyambat tilanjang dada lah nya tilanjang ada tilanjang kaki kada bersandal ada tilanjang dada ya nang tapih di dada yang ketiga ada tilanjang bulat. Anak siapa tertawa tuh mendengar telanjang bulat itu kada berbaju sama sekali. Nah di telanjang bulat kada depang di batang sungai gitu teh. Ya abah guru je ada kakak ulun bisi kawan orang negara. Jadi abah guru itu bahari diundang ke negara naik kapal jar. Abah guru tuh sama ini pang sepanjang jalan nah di kapal di kalotok tuh sama ini nah sama ya tasbih di tangan saya nah itu nah sambil bacaan sinden nah sama ini pang sepanjang jalan sama ini mah inta. Kalau kita ceramah cobaan ke batang sungai itu lah hulu hilir bang jangan maitih acil mandi itu bang jihadnya kita. Jadi perlu juga dipikirkan nah itu telah atau kita ampun laki kita ampun kuitan cibuk banyu bawa ke rumah. Jadi anak bini kita atau bini kita inya kadang mandi di batang sungai membuka dengarkan ulun bukan dilarang mandi di batang sungai. Yang dilarang itu mandinya membuka aurat. Oleh karena itu ulun senang menakib Datuk Taniran. Datuk Taniran tuh jermunya mandi di batang sungai. Sidin memakai baju kaos, baju dalaman buntungai. Jadi sidin mandi tuh bekuboy tetap pakai baju kaos. Kalau umpama nang besalawar culuk
kada sing bajuan, apa kebanyakannya kayak itu, jarang nang kayak dia tuh taniran tuh jarang. Ya kalau mantang-mantang dada bebulu, mau kayak lawan acil, dada bebulu, hibak sini bulu nah, betuyok-tuyok. Atau ini anu di parut betukul-tukul. Apa ngarannya? Lain bisul lain. Apa orang wah ini menyambet apa ngarannya? Hah? Sispik. Nah, sispik ngarannya. Anam buting bisulnya nah. Mantang-mantang beutut parut. Nah, jadi ulun senang banget, elok banget mun kawa mandi itu sekalipun kada mandi janabat pakai kendi kata tadi, pakai biskum, pakai gayung, pakai kulam di rumah. Gitu, hendak napa pian silahkan di kamar mandi itu. Munya di betang sungai bukan masalah mandinya, auratnya itu nah. Auratnya itu tah. Tuha guru biar tuha tadi. Likuli sakitatif lah kita tuh setiap sesuatu yang gugur itu ada nang menjeto. Nah dinto apalagi nang anom-anom nang dere-dere. Nah itu dijagalah. Nah kemudian pulang sambungannya serta mukaranahkan niat. Mukaranah itu beimbai. Mukaranah itu bahasa Arab telisih beimbai. Serta beimbai niat pada tempat yang diistinjai dari, karena terkadang lalai daripada menyampaikan air kepadanya nya tempat istinja. Tahan di situ. Bagus tuh ulun bisa mengamalkan ini bisa. Itu. Ampun maaf nih lah sama ini nah. Ini mandi janabat. Mandi janabat. Nggih. Kalau haid kan lelaki kada. Inta kalau haid bebini aja semalam. Kalau janabat junub laki-laki mandi, bini-bini mandi. Jadi ketika mandi usahakan sebelum mandi bawa bakamih istinja, bawa bakamih jer urang bahari istibra jer. Istibra itu mani isakan. Kalau kok ada sisa-sisa air mani di batang kamaluan. Jadi ketika kita bakamih, kita istinja akan, jadi inya kada keluar lagi itu nah. Kita khawatir munya langsung mandi, beniat kita sahaja ku mandi wajib fardu kana Allah Ta'ala, sekalinya rahatan mandi bakamih. Waktu bakamih sekalinya kamihnya itu bercampur air mani, itu membatalkan niat. Kada sadar kita, pada kita wajib berniat pulang biasa. Ya kalau supaya apiknya kayak apa, usahakan bakamih dulu, paham? Nah, ketika bakamih bebesok kalau bentar, bebesok kalau. Nah, ketika bakamih mengubui kalau lawan kamaluan, ampun maaf, basuh kamaluan muka, basuh kamaluan belakang. Nah, waktu mengubui itu langkar banget serta akan niat. Nah, peniatnya yuk sahajaku mandi wajib. Ampun maaf lah, mulai ujung rambut ke ujung betis. Seluruh badan itu termasuk juzu anggota badan, kepala kah, tangan kah, betis kah. Lalu ketika inya membasuh kamaluan tuh inya berniat sahajaku mandi wajib. Nah ngapa gerang nang ngintuk bedahulu diberesihi dulu, nang nyata membuang mani mazi, paham ya kalau nang kotorannya dan banyu itu supaya sampai ke pintangan situ toh dinta. Mengapa gerang hikmahnya kada apa-apa. Satu, kita ketika mengubui awak kada lagi memikirkan mengubui kemaluan. Yang kedua hikmahnya kan kita disuruh beudu kalau beudu. Nah ketika kita beudu kita kada lagi menggusuk napa kamaluan, karena munya menggusuk kada belapik kita batal udu. Nah itu caranya. Sekali lagi, sebelum mandi janabat usahakan
istinja. Paham bontong lah bahwa bakame ya kalau bontong setelah istinja bebasuh kalau bontong. Nah ketika kita bebasuh itu mukaranahkan, coba serta mukaranahkan niat pada tempat yang diistinjai dari karena terkadang lalai daripada menyampaikan air kepadanya. Sesuatu nang lalai itu didahuluakan, sesuatu nang lalai itu ditakdimakan, didahuluakan. Lawan hikmah kedua udu kita kada batal karena kita kada lagi menggetok gitu. Paham ya lah? Nah jadi ketika mengubui kemaluan tuh ada apa? Sahajaku mengangkat hadas besar, sahajaku mandi wajib. Paham ya lu buntung lah? Jadi berasihi kemaluan, baik kemaluan muka, baik kemaluan belakang. Nah terangkat sudah pintangan situ. Imbah itu hanya ambil air, imbah itu hanya ambil air udu, hanya air udu. Ya kalau, nah ketika kita berudu mandi, kita mengubui kepala, bahu kanan, bahu kiri sampai ke betis, kita kada lagi menggusuk-gusuk lawan nang kamaluan kita, kan sudah di permulaan, kan sudah berniat. Mudahan paham. Guru kayak apa niat di kepala? Ada apa juga niat kepalanya berniat tuh boleh aja diulang-ulang. Paham ya kalau? Bahkan ada ulama yang menyunatakan sunat 3 kali mau ulang niat sampai taslis pin niat sunat. Nah, ditete. Paham ya buntung lah sama itu tak. Nah jadi dasar langkar sama itu. Jadi anu sama ini aja sebelum berudu inggih badahulu takdimakan basuh kubui kamaluan muka kamaluan belakang dengan catatan serta akan niat mandi wajib supaya kamaluan muka dengan kamaluan belakang sudah terangkat. Yang kedua supaya kita waktu berudu bakubui kita kada lagi menggetok-getok nang 2 buting itu, karena menggetok 2 buting itu batal udu. Paham ya kalau? Nah sama itu. Jadi mudahan kawa ma'amalakan seberataan ilmu nang didengarnya, nah mudahan dipakai. Amin. Nah kemudian daripada sudahlah menyampaikan kepada anggota yang lainnya, nah itu kita ini terkadang nang lain dikubui sekalinya na pintangan itu kada ingat dia kala ya jer ulun tuh apalagi bebinian jangan mandi betelimpoh ya kala bawa bedangkap seapa kelihatan itu zahir, maka jadi batallah air sembahyang udulah, air sembahyang udulah, maka jadi batallah air sembahyangnya apabila dibasuhnya akan dia dengan tiada berlapik kah? Berlapik. Nah, menggusuk-gusuk kamaluan kada berlapik batal. Oleh karena itu alangkah eloknya sebelum sahajaku berudu, alangkah eloknya istinjai bedahulu, kubui kamaluan muka dengan belakang serta akan niat mengangkat hadas besar. Jadi ketika itu sudah terangkat. Jadi kita kada lagi memikirkan nang urang nang lalai. Kita ini terkadang kubui dinto sekalinya nang itu kada ingat tak kubui. Lalai ngarannya. Jadi sesuatu yang bisa lalai dahuluakan. Yang kedua, hikmahnya yang kedua, napa yuk ketika kita menggusuk badan kita ketika mengubui banyu ke awak, kita kada lagi memikirkan menggusuk kubul dubur. Mengapa? Kan sudah berdahulu. Jadi udu kita kada batal. Sudah paham? Insya Allah paham. Sama itu langkar sama itu. Nah, sudah. Syahdan kah? Syahdan. Ada orang haji Syahdan. Ya kalah. Oh di higa kita kah? Oh di untuk kah? Di kampung ulun haji Syahdan juga ngaran sini panitia masjid sekalinya.
Haji Syahdan orang beri itu kadang ngalih kadang mengarani kita mengari anak tuh belajaran rupanya terinspirasi Syahdan ya, nah anaknya Haji Syahdan adalah sunat mandi itu amat banyak. Sunat-sunat mandi itu banyak. Setengah daripadanya nyanya sunat mandi menghadap kiblat. Nang langkar tuh menghadap kiblat. Guru ulang kami guru kadang menghadap kiblat, kadang alih kadang ambil cibuk waktu mengubui arahkan ke kiblat. Waktu mencibuk kena arahkan ke kiblat. Sama itu caranya. Itu sunnah. Karena ada kaidah ulama bainal abdi wa bainal kiblati rahmatullah. Antara si hamba dan di antara kiblat di tengah-tengah itu rahmatnya Allah. Berarti logikanya orang yang menghadapi kiblat sama menghadapi rahmat. Paham? Sama menghadapi rahmat. Karena tidak ada jihad yang paling mulia kecuali jihad kiblat. Sampai-sampai orang mati aja menghadap kiblat. Ya kalau menghadap kiblat diunta. Atau jenazah yang belum disembahyangakan, belum dimandii, itu betisnya menghadap kiblat. Munya sudah sudah dimandii, dikapani, itu hendak disembahyangakan, itu posisinya kitanya yang menghadap kiblat ulang. Si mayat behalang kan ngarannya. Itu tuh. Jangan lurus sama itu, jangan jadi imam gini nya. Ya kalau itu behalang sama itu teh. Biasanya rajin kalau lalakian itu kepalanya di sebelah kiri imam. Kalau bebinian kepalanya di sebelah kanan. Itu kita kaum tua atau sama itu. Kalau Muhammadiyah beda. Kalau Muhammadiyahnya lalaki ke bini-bini sama kepala di kanan. Nang kayak apa orang dikubur. Nah nang kejadian itu nang meninggal nih keluarga Muhammadiyah ada keluarganya, kita kaum tua ada, ya nang berebut bebalikan sama itu. Sama ini jar, kok ada aja sama ini aja pulang. Nah ada nang mengarasi. Ampun maaf sidin kaum tua. Ini keluarga kami nih jar. Ada kejadian sama itu tuh bakal karasan tak. Jadi orang jangan bakar rasa sini meninggal sudah. Ujar juga. Jadi kalau lalakian biasanya kita di sebelah kiri, kalau bebinian di sebelah kanan. Itu biasanya sama itu. Kita tuh mau ulah tafrik, mau ulah perbedaan supaya kita nyaman usalinya ala hajil mayat atau usali ala hajihil mayitati ya. Ujur juga. Gitu tak. Cuma biasanya imam berdiri gini ketahuan, munya berdiri di tengah di pinggang mayatnya bini-bini, munya berdiri di kepala mayatnya laki-laki. Sama itu lah tinta. Atau itu ngaran sidin. Gitu. Ronaldo ngaran laki-laki, Ronaldo wati berarti bini-bini. Sama itu kadang ngalih kadang mainan duit. Lah tafriknya jadi kiblatnya Masya Allah tabarakallah. Bahkan di taklim itu ada dua orang penuntut ilmu sama pintar, sama rajin, sama cangkal. Ternyata keduanya buli kampung, saikong tak pakai, saikong kada tak pakai, saikong beberkat, saikong kada beberkat. Sekalinya disalidiki orang, mengapa jadi tang belain buli ke kampung, padahal sama rajin sama pintar, sekalinya saikong mutalaah ke kiblat, saikong mempenghawai kiblat. Yang menghadap kiblat itu tak pakai di kampung. Berarti hidup ini bu untungnya cari berkat itu dengan adab. Di antara adab hadap kiblat dintu orang bahari. Nah sama mandi aja sunat menghadap kiblat. Apalagi sambungannya sunat menghadap kiblat dan mengucup mengucap. Dan mengucap bismillah, ya kah? Mengucap bismillah. Jadi membaca bismillah.
Bismillah itu jar dinding daripada mata-mata syaitan, mata-mata jin. Bukan sarang jana nih. Ngarangin sarang jana, sarang jin. Nah, jin, sarang. Nah, jadi untungnya jin tuhnya kada melihat munya kita membaca bismillah, apalagi bismillahilladzi la ilaha illa hu. Ulun ulang, bismillahilladzi la ilaha illahu. Seandainya mandi betilanjang, itu jin kada melihat. Silau, tahu juga di silau? Yang meliputi kita tuh nur, yang meliputi kita tuh cahaya. Nah, jin, kada melihat jin. Itu kada melihatnya, padahal kita betilanjang bulat untungnya. Kada melihatnya jin, kada melihat. Cuma mengatakan CCTV kelihatan. Nah, jadi di situ kada melihatnya jin. Satu, mengapa jadi bismillah? Dintu tuh berkumpul laki bini bismillah. Dintu tuh jadi makan bismillah supaya jin itu jangan umpat. Itu sitir, dinding. Nah, yang kedua, mengapa jadi bismillah? Yang kedua, dab'u syarrihim, menolak kejahatan jin. Nah, yuk menolak kejahatan jin supaya kita jangan berwaswas. Sebagaimana ada orang udu berwaswas, sebagaimana orang ada nang beristinja berwaswas, ternyata mandi pun ada nang berwaswas. Sembahyang berusali ada nang berwaswas. Mandi bang. Punya sidin punya mandi selesai bang. Setengah jam sidin aja di kamar mandi. Nang lain tuh ya nang turun ke betang sungai beritaan. Punya mauta dulu sidin selesai. Nah, itu waswis tuh penyakit tuh untungnya penyakit anu dakpul kalbi, dakpul akli, mudah digoda oleh syaitan. Kada depan derian kayak ilong larut. Orang dikarasi. Ya kan? Al-waswasah itu tadulu ala kilatil fikih. Orang berwaswis itu tanda sedikit ilmu fikih. Punya orang berilmu napa nang diwaswisakan. Ini mudahan berkat bade dengar, mudahan hati kita dikuatakan, iman kita dikuatakan, akal kita dikuatakan berkat ilmu. Napa nang diwaswisakan. Bismillah. Jangan kada bismillah. Jadi bismillah itu menolak pandangan jin, yang kedua menolak kejahatan jin. Jangan kada bismillah sebelum mandi. Jadi bismillah tuh jangan ditinggal. Mulai dengan bismillah. Guru di kamar mandi kada apa-apa? Ada apa kamar mandi? Kamar mandi. Asal jangan di yang WC yang itu aja, yang kata kayamnya tuh, kata kayamnya kan. Nah, di luar pada itu kayak kamar mandi, sekalipun di kamar mandi itu bisa bakame dengan catatan najisnya kada jadi masalah. Bismillah Bapak. Itu asal di kamar mandi, jangan di WC-nya, di klosetnya tuh jangan. Paham lu bentung lah? Nah, sama itu. Bahkan ulun lihat di kitab hadis masalah nang bismillah di dalam kamar mandi itu ada khilafiyah antara ulama ke ulama. Ujar seikong makruh, ujar seikong apa yang dimakruhakan. Kalimatut thayyibah itu yas'ad la yanzil. Kalimat thayyibah itu naik bukan turun. Munya turun ayuja ke jamberninya. Ujar nang seikong itu di darul hadis ada tuh, di kitab-kitab hadis. Jadi ada khilafiyah. Cuma yang langkarnya tetap jangan berbismillah di dalam WC. Paham ya lo bentung lah sama itu. Jadi baca bismillah artinya dengan catatan asal jangan di klosetnya itu nah. Nang kata kayan kita bahira bakamih itu nah. Nah sama itu. Nah kemudian pulang sambungannya. Jadi jangan kada berbismillah, sudahlah berbismillah lah. Mana pulang Bu Untung? Besertakan kah?
dipesertakan dengan mukaranah nih niat. Nah, ada pula mukaranah niat dan menghilangkan, dan sunat pulang menghilangkan apa? Wadi. Itu jangan terbaca wadai, diberisi. Dan mazi, ada wadi, ada maji atau mani. Itu mani bacaannya. Wadi, mazi, mani. Ya kah? Pinta. Guru, wadi itu apa? Wadi itu hukumnya najis. Sesuatu yang keluar di kemaluan muka. Biasanya wadi itu keluar ketika orang nang beangkat-angkat berat. Beangkat-angkat berat bisa keluar wadi. Mazi itu hukumnya najis juga. Hukumnya najis juga mazi itu. Mazi itu biasanya keluar ketika syahwat daifah, syahwat yang lemah. Adapun mani itu kada najis, ya kah? Cuma wajib mandi kalau kada dibasuh aja atau mandi sekongan awak. Mani itu keluarnya ketika syahwat qawiyah, syahwat nih yang kuat, itu mani keluar. Kalau syahwat lemah itu mazi yang keluar. Oleh karena itu ada istilah kata-kata ulama, al-mazi muqaddimatul mani. Mazi itu adalah mukaddimah mani. Biasanya sebelum keluar mani, nggih urang mukaddimah jima, biasanya keluar mazi. Mudahan paham insyaallah. Dibasuh tuh menghilangkan sunat. Jadi wadi, mazi atau mani atau barang najis dahulu daripada mandi. Nah, sebelum bakubu itu sunat dibersihin nang entah. Ya jar ulun tadi dahulu akan istinja. Itu kesimpulannya. Setelah itu maka mengambil air sembahyang. Cocok hanya ambil air udu. Jadi kada memikirkan nama getok-getok ngintu lagi kena. Ya kalau diniatkannya dengan sunat mandi. Jadi sahajaku berudu nggih karena mengerja sunat mandi. Jika ada ia berair sembahyang. Oh, munya inya berair sembahyang, beudu. Imbah beudu guring beduduk. Sakalinya tamimpi ihtilam. Basah tapi. Nah, berartinya sudah berudu tuh. Dan jika tiada ada ia berair sembahyang, maka diniatkan dengan mengangkat hadis kecil jua. Berarti munya inya guring berabah itu batal udu. Ihtilam inya, janabat inya, tegetok bini, jima inya, itu berarti batal air udu. Berarti tetap dia nawaitul udu'a fardan lillahi ta'ala. Tetap niatnya fardu karena Allah Ta'ala. Wah, ini apik nih. Nah, di data apik. Sama ini nang bagus. Dan menyungguh-nyungguhi dan menyungguh-nyungguhi menyampaikan air pada sekalian perlipatan. Lipatan tampaha, lipatan katiak, bebinian naik. Apalagi orangnya lamak. Oh, nang lamak. Pipi burit sama pipi burit tuh bisa inya. Bisa. Lain nang kurus ranggang. Kurus ranggang, nang lamaknya rapat. Ada nang paha nih sakunya rapat, nah nang berjalan begintas tuh. Kalau kita berjalan beangin aja pulang. Nah, ditata jadi jaga-jaga banget panglilipatan tuh supaya banyu tuh masuk di dalam lilipatan. Tuh penting gitu tuh. Dan menyelang-nyelangi membasuh pohon rambut 3 kali dengan tangan yang basah. Nah, ditata. Sama ini Bu Untung ulun melihat di dalam kitab. Jadi orang mandi tadi teh. Jadi ada 2 cara. Caranya sama ini.
Inya tadi kan bakameh, habis bakamih lalu dikubuinya kemaluan. Waktu mengubui kemaluan, inya berniat langsung sahajaku mengangkat hadas, sahajaku mandi wajib karena Allah Ta'ala, atau sahajaku mengangkat hadas besar. Dikubuinya kemaluannya, kemaluan muka dengan kemaluan belakang, lalu ambil air wudu. Nah ketika mengambil air wudu itu inggih masukkan air ke muntung, ke hidung, basuh tangan, kayak apa sunat-sunat wudu. Nah kemudian inya mengangkat ke kepala, ke muha dulu. Nah ke muha gitu. Inya itu hukum mandi tuh. Hukum mandinya kan inya sudah berniat. Hukum mandinya nama angkat inya. Imbah ke kepala, basuh inya tangan. Nah, dua tangan bulan. Nah, imbah itu lalu dimasukkan tangannya sama ini. Nah, dintu. Nah kayak kita menyapu kepala juga, nah basuh tangan sama ini. Nah, basuh tangan sama ini. Imbah itu telinga, nah telinga. Nah, imbah itu hanya ambil banyu kubu ya kepala. Hendak mukaranah niat bulih aja ada bapak sahaja aku mandi wajib fardu karena Allah Ta'ala. Kubui kepala 3 kali, bahu kanan 3 kali, bahu kiri 3 kali, kena tampah turunakan sampai ke betis, kena tampah kiri selesai mandi janabatnya. Selesai. Itu kaifiatnya mendudiakan membasuh betis. Ada kaifiat yang kedua. Kaifiat kedua tuh kayak apa guru? Mirip aja tadi. Bakamih basuh kemaluan muka belakang sambil berniat. Imbah itu ambil air wudu, basuh muha, basuh tangan, sapu kepala, sapu telinga, hanyar betis kubui, hanyar kubui kepala. Berarti tuntung akan wudu, hanyar kubui kepala bahu kanan bahu kiri. Mudahan paham. Dinta. Atau cara yang pertama. Cara pertama tadi ingin kepala telinga betis bedudi, jangan dikubui, jangan membuang banyu nya bagun jo mengubui. Kisah nang banyu saikitannya nih. Dinto lalu inya kubui kepala, bahu kanan bahu kiri, batu pulang awak inya ke betis sampai ke betis, sebelah sampai ke betis kiri. Berarti penghabisannya di betis. Kalau bahasa kita tuntung udu, tuntung mandi. Itu cara pertama. Atau cara kedua, tuntung akan udu sakakali. Imbah tuntung udu sampai ke betis, hanyar kubui kepala bahu kanan bahu kiri. Mudahan paham sama itu. Paham insya Allah. Nah sudah, sama itu caranya. Dan menyalat-nyalati membasuh pohon rambut 3 kali dan dengan tangan yang basah. Dan mencucurkan air ke atas kepala. Ya kah? Mencucur itu apa? Mengubui. Maka memulai pada pihak kanan pulang. Setelah itu mengubui kepala, maka pada pihak kiri. Umpat betakun. Nah, menurut bacaan kita di sini, mana berdahulu bahu kanan, bahu kiri lawan kepala? Mana yang berdahulu? Nyaringi sedikit. Berdahulu apa? Kepala 3 kali dikubui, hanyar bahu kanan, hanyar bahu kayak orang memandii orang mati. Nah, dinta guru jar ulun ada aja melihat di HP, di TikTok, di Instagram, apalagi tuh selain Instagram tuh Facebook, ada guru berceramah. Jadi mandi itu jar dari bawah ke atas supaya jangan rabah jar. Sama ini Bu untungai mudahan kita kawa menuruti Nabi kita Muhammad. Dinta. Jadi sama ini ulun pasan yang mana-mana ada keluhan kolesterol tinggi, ada vertigo, ada darah tinggi, umpamanilah kalau nang anom-anom nih gagah inya. Ya Allah, makan aja apa aja dihentupnya. Nah, nang Tuhan lain. Coba anta salah apa makan, kepala dihentamnya, betis mah igut-igut.
belakang sakit, pinggang macam-macam tenang Tuhan. Nang Tuhan ini bepilih pang makan sudah. Nang anom ini kan dia bepilih sunyaan dibentas. Bahasa Banjar dibentas tuh dimakan. Nang anom orang masih mata sigar, parut sigar, itu darah sigar. Nah sama itu. Jadi sama ini aja nah. Ulun menyarankan 3 butir. 1, usahakan sebelum mandi berudu. Jangan tinggalkan sunnah Nabi Muhammad. Berudu. Karena ada hadis. Nggih, coba buka kitab Marakil Ubudiyah Sarah Bidayatul Hidayah. Wahai Musa, apabila engkau mendapat musibah, menimpa akan engkau musibah, hal ikam kada beudu, kada bersuci, jangan celak kecuali diri ikam. Mengapa ikam kada beudu? Nah, berarti dalil udu itu menolak apa? Bala. Menolak bala. Lawan juga nang nyata dulu orang beudu tak basuh kada batis. Kan basuh muha, basuh tangan, anu kepala, lalu kubui betis. Apalagi mengubui betis sampai ke lintut. Berarti kan logikanya mulai bawahai juga. Mulai bawahai juga. Coba gunakan udu. Paham? Dinta kada sing uduan cuma bakubuinya mulai bawah. Kada tak amalkan pulang-pulang sunnah Nabi Muhammad. Kan sunnah Nabi Muhammad kepala bahu kanan bahu kiri. Ulun guru takutan aja kepala bedulu kalau kunang dagum di kamar mandi. Ulun jadi darah tinggi, ulun kolesterol tinggi, ulun asam urat tinggi, ulun gula tinggi, ulun banyak banget yang tinggi. Takutan ulun guru anu baudu. Nomor 1 udu, ingatakan udu. Udu tuh penolak bala. Apalagi kan ada kalau membasuh betis Allah. Nah, nomor 2. Yang kedua, usahakan mandinya pakai banyu panas. Bebulik pulang ya kekanakan. Dijarang dulu banyu. Nah, dinta. Oleh karena itu orang Arab menyambat kamar mandi apa? Hammam. Hammam itu diambil kata-kata hamim. Hamim itu air panas. Mengapa kamar mandi disebut hammam? Karena kamar mandi itu diambil kata-kata banyu panas. Karena orang Arab itu kan ada musim dingin, ada musim panas. Punya musim panas kada berhajat lawan banyu panas. Biar dingin-dingin kada jadi masalah karena udaranya sudah panas. Yang jadi kasus itu musimnya musim dingin, otomatis banyunya dingin, lalu banyunya dipanasi, maka disebut kamar mandi itu hammam, hamim. Nya Bu Untung aja di kitab Sawi Tafsir Jalalain 75% itu penyakit itu datang dari dingin. Berarti logikanya menghilangkan penyakit lalawanan itu jadi ubat. Berarti lalawannya cari sesuatu yang panas. Umpet betakon madu panas kada? Kurma panas kada? Jamu panas kada? Betimung panas kada? Nah, apalagi olahraga bepaluhan panas kada? Panas. Berarti olahraga tuh ubat. Ya kalau minum madu ubat, makan kurma ubat. Apalagi nang panas yo. Orang bahari itu sari gading diminum orang, singa banteng. Bah ada gegampangan, akar pucuk tuh panas. Nah, karena penyakit itu kebanyakannya dingin. Jadi supaya selamat gunakan banyu panas. Kalau orang sugih itu apa adalah nang di hotel-hotel tuh ada. Kalau ampun orang tuh nah punya gusing orang ke habang. Nah, penang keluar nah bekukus panas. Inang orang kan disuruh ke hotel tuh takajut belakang anu burit panas. Itu tuh munya alih ke hijau.
dingin. Nah, siapa suka ke hotel? Jadi kita perlu juga tahulah ke kamar mandi itu nah. Oh, ini panas, ini dingin, ada gugusingan orang. Sama nang behira di WC-nya tuh sama. Picik ini dinya. Ada pipicikannya. Sanono bepicik bulat atau nang itu. Munya kada tahu, yang timbul tuh. Untung ada kantongan plastik. Kada sagin bagi sangin tuh. Sangkana kayak di kampung aja hidup. Lah, nah bujur juga. Dua sudahlah, dua. Gunakan banyu panas. Jadi darah kita nang bako-bako ini dapat banyu panas, inya cair inya. Cair inya, kalau cair kan jadi sirkulasi darah itu di kumpat jantung nyaman inya. Nah, dua sudah. Yang ketiga, atau banyunya dingin juga, sebelum mandi bawa minum. Cuma banyunya hangat-hangat, jangan pacul-pacul koko, betampi ilat. Hangat-hangat koko, jadi minum banyu. Nah, panas parut, hanya bawa mandi. Satu udu, atau gunakan banyu panas, atau minum secangkir air panas. Insya Allah kita kawa mengamalkan bakubui kepala, hanyar bahu kanan, hanyar bahu kiri. Mudahan paham. Jadi punya ada mendengar di HP kayaknya guru tuh melajari mandi itu harus mengubui batis naik ke atas supaya jangan rabah di kamar mandi. Itu kayaknya kita takutan kita gitu. Lalu kada tak amalkan sunnah Nabi Muhammad kepala dahulu. Paham ya kalau mandirolan? Awak ini yang paling mulia apa nah? Kepala. Itu di masjid tuh. Siapa kepala masjid jar? Di sekolahan siapa kepala sekolahan? Orang yang jadi kepala tuh orang mulia. Jadi si mulia itu nang ditakdim makan. Nih tuh dulu dikubui ya kepala ngarannya. Nah, dintek betis tuh tadi lah. Cuma kan sudah ada udu kalau sama emang ubi betis juga gitu nah. Dintek. Bahkan bukan betis, nang di tengah dulu dikubui. Gara-gara itu kalau jadi mandi tuh. Nang tengah mana aja paham ya? Nah, sudah. Nah, kemudian napa pulang? Dan manigai basuh dan bergusuk-gusuk sunat. Mazhab Imam Malik dengarakan ulun. Mazhab Imam Malik dalkon itu wajib, menggusuk itu wajib. Mazhab kita Imam Syafi'i menggusuk itu sunat dinta. Jadi jangan kada bergusuk. Kalau kok ada salon pas, handap plus, sisik iwak. Jadi kan punya bergusuk tapacul inya. Nah, itu tapacul inya. Apalagi bersabun tuh lah. Ulun senang sambil bersabun tuh sambil berurut-urut. Nah, sabun nah. Itu tuh. Ulun tak dapat daerah mana yuk? Daerah Penjaringan, daerah Pingaran. Ada bahari tukang urut. Ulun lihat si Din itu mau urut kada pakai minyak lama, kada pakai sabun. Pakai sabun dia. Napa julun sabun? Nomor 1 jin harakat ya si Din. Nomor 2 awak orang harum kada berbau. Kalau minyak lama kan baik. Apalagi mantuk minyak iwak karing. Oke. Itu bau iwak karing lalu. Jadi kan nyaman itu. Oh, jur ulun bujur juga. Beurut itu terapi. Jadi di kamar mandi nang mana rasa baku-baku awak nang singkal-singkal lawan sabun. Ya kalau punya perlu diintu buntungnya ditapak-tapak sama itu itu mana-mana mengbaku-baku tadi. Nah, dintu langkar tuh sama itu sisik iwak dintu cabutan. Dan mengakalkan niat hingga kesudahan mandi nabujur. Adapun makruh pada mandi itu yaitu melebihi menyucur air pada anggota. Jangan israf, jangan kebanyakan membuang banyu. Apalagi banyu liding lah, banyu liding tuh bayar lah.
bayar banyu liding banyu sungai gratis itu tak di kitab tuh jer sekalipun di pinggir laut mandi tetap israf tuh makruh besumuha 4 kali 5 kali sih din mantang-mantang banyu gratis tetap makruh apalagi bayar apalagi banyu wakaf banyu masjid itu tak orang bayar listriknya dan mandi pada air yang tenang ya kah dan melebihi daripada 3 kali basuhan kubuyan atau mengurangi daripada 3 kali makruh tak dan meninggalkan berkumur-kumur dan meninggalkan memasukkan air ke hidung itu hukumnya makruh. Jadi nang langkar sebelum berwudu gawi madmadah lawan insyak masukkan air ke muntung lawan ke hidung. Nah bermula haram pada orang yang tiada air sembahyang selagi akan datang. Apa haram-haram orang nang kada berwudu? Nah ini penting banget nih lah selagi akan datang ingin situ sallallahu ala Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita soleh solehah, mudahan mati kita husnul khotimah. Al-Fatihah.